Friends, chwng tabuk nailainai. Omo khe tak TTAADC o nirok apply khaijak wnglaha hinkhe nirok thangwi interview romanai. Driver rokni interview date buphuru wngnai bo hai rokni sok phailaha. Haini bagwi tabuk nirok omono naigwi nirokni serial number naigwi date buphuru exam ma rwnai bo hai rok naigwi rwlai manai. Hinkhe all candidates who have submitted their personal biodata documents in respect of requirement of contractual drivers in TTAADC area. O jaga o nirok TTAADC ni area ni bisingo contractual ni tak driver post ni rojak hinkhe nirok romanai hinkhe tak document tma tma original ma tlang thanai hinkhe PRTC certificate hinkhe academic qualification certificate hinkhe tei boni pore valid driving license hinkhe tei age proof certificate hinkhe age proof hinkhe tak nini jephru madhyamik ni bo hai ni certificate, admit card bo hai pha tlang thangdi hai hinkhe tei medical eye fitness certificate bo hai rok ma tlang thangnai ta hinkhe nirok omono twlangwi interview rogani thang phuru thangdi hinkhe roi manai. Hinkhe serial token number rojak ni A1, A1 ni siming 100 jora hinkhe 28 April 2022 o aphuru interview wngnai hinkhe 101 ni siming 200 jora hinkhe 29 April 2022 o aphuru wngnai hinkhe 201 ni siming 300 jora hinkhe 30 April 2022 aphuru exam ma rwini, o interview test najaknai ta. Hinkhe driving test rok o jaga o ma khainai, ma phunuknai ta. Hinkhe borok bor jaga o ma khainai time hinkhe 11 AM to 4 PM jora. Hinkhe o jaga o driving test ma khainai Kherengbar Hospital Playground TTAADC Khumulwng o jaga o thangwi ma khainai ta. Hinkhe nirok o jaga thangwi je nirokni date tongmani omo hai o thangwi nirok thangwi test khai manai. Hinkhe nirok ani channel o kwtal kho subscribe khai kho tongkha hinkhe ang bai kwrwngwi je purano kwrwngwi tongkha hinkhe belai belai kheno ang nirokno paiphlaiya hambai ma rwo. Hinkhe omo hai kheno ano nirok support khaigwi chubagwi tongdi. Hinkhe ang teibo omo hai khe nangmani tak job notification tei omo hai GK current affairs bo hai rokbo ang teibo kwbangma tubui phaikani bagwi uansukmung phainai nirok omo hai khe ang bai kwrwngwi je phurano subscribe khaigwi tei share khaigwi omo hai khe tongkha hinkhe ani bwkha teibo swrangwi bachaui phaio. Jotono hambai.